Hastini lukurok nok ni biskango jeng tini amti kaisa mangpli ma phuluknani thangi tongo je mangpli no jeng phuluknani muchungya je mangpli no jeng nok ni biskango tuna muchungya ngi tongmani phiaba ha samani kharuai mani bisingti phano norokno tinini o koktuma hayake ba chini o koktuma snamungno maya farsinai o party mung wngmani kwbangma sallai thangka kwbangma tui gorogoi thangka phiaba jeng kha khai tongmani o luko adong o borok ni phaisingtui nakarmung phainai nakarmung sanmung phainai bo bujinai hinai phiaba amtui kuno bini phaisingtui phaiyani bagino jeng tini o mangpli lukorok ni biskango matlangsinai chini bosong chini khodani luko adong জনপ্রতিনিধি MDC EM মিনিস্টার ADCনি CM রগ্নচং বেলাইনো বরম রিউ বেলাইনো কুচুক থায় বরগ্নচং আচুক থাইরি তন্নামুচঙ্গো টাঙ্গি হিমাবা বরক ওংখা লুকু বাই চংজাক বরক ওংখা জনগণ বাই চংজাক বরকনো লুকুসি চঙ্গু বুদ্রিমানি বিসিংতি খ্লাयै অবনি বাগিনো চং বরকনো বরম রি থাই বরকনচং কুচুক আচুক থায় আচুক থাইরিনানি নাঙ্গো phiaba o luku adongno jonogon bai luku bai khuk sitra kok sitra lachimung borom sbai jagai tongo jeng o luku adong bai hingkai jeng abno bahai ke gosinai manai bahai ke accept khai manai o party mung rokno u kok rokno jingno rokno tabo kaisa audio ma khnari sinai o audio ungkha TTADC ni Samunu Bidansabha Achuk Thaini MDC Yakheba Samunu Tipramatha Block Committee ni Achuk Phang Borom Gnang Hongsukumar Tiprate Dolai Hangkoni Bisingo Klainai Long Traibili Bukhastini Khoraksa Tiprasa Kok Mathumnai Bai Kok Samani Audio U Audio Borok Tamonotui Kok Salaika Tamonotui Kok Banglaika Omono Jeng Naina Thanglak Phiaba Khoraksa Kok Mathumnai no Amsuke tolakhe naisikmani amsuke khuk sitra kok sitra sawi lachimung borom subai rijakmani obono tuile jeng koktuma thumnai rok khama nangnai no oboni bagino o audio ni bisingo takhuk okra MDC saheb Hongsukumar Tripura o koktuma thumnai no buma bhati sawi khuk sitra kok sitra bai belai kheno kok samani lachi mungrimani borom subai mani tei okok mathumnai no belakhe tolakhe naimani mangpli jeng norok ni biskango tabuk tubunai norok no naidi norok no khnadi norok no sadi o kok thai rokno o pati mung rokno jeng gosui da naimano yakheba luku rok amorok no bahai ke nainai o kok thai o khuk sitra o lachi mungri jakmani o borom subai jakmani amorokno o hayongni lukurok amseke khoroksa জনপ্রতিনিধি luko adong bai sajagai tongkhaike amorokno jeng gosi nana danang amo nai nai dinorok o audio khnamani bisingtino hello tamo ang sabo nung ano siniya haide ang sabo nungke ano siniya di bang tam kha are ang nana saga nini tam media de bohin sengkata nungke tam an nung sabo hin sengnai sabba nung si nanu sengwo nung ano siniya ano kol khena blasa Are nono siri kol kay nung sabi ni sabo ni singsa ano are nung bono sanai le sabo hinta ni channel ni mali abo de hinta sing singbo chini media ni sini bo kaisa group tongo sing je kono kaham hamya sing salayo o jaga o khana di bo ani loge ango khana di ano porjon nung sabo hin thungba bo ani loge thangge ni tam khotiung ba ang o jaga samni sa saya ang sanani ang nono bujoga kai nung salmana no je o jaga o je jodi building khana gari building jodi damage nubu tongo thungnai nungkhe tamba su asust saya khana gari je building damage no nubu tongo ga nungkhe tam bagale o jaga o inegro sandi kai sakaba angke nung ana phone khaimano dara omha yakhe sike nung tamni nayasini urbodon khlai nung 100 bar ana thungman ni media je গণতন্ত্র চতুর্থ স্তম্ভ হিসাবে nung ana thungmano ang tam bagi singnani botang ni bo jaga o ora urbodon khai tung saka ana ringkha ang to check khai jara urbodon khai building neni kakha nukha ang saka angke nini tam thangbar da thale kiron are media sema salayo media salayo nung Hongso Tripura bipod porle tumi ni basa tumi bagoni ang da okongno sayako ang da okongno sayako no abo proman phung dian khorang diwoi
Acha jadi tam proman kalian bang to mungsa kalian ya neng anu sini apa nung mana ang to nung sini usika nung si anu sini ya sekarang are neng anu sini yang mana bas kau kure kuno duko kure ani neng ani birude tam kalian di kuno problem birude kure ang ani media na ang buzogo sung media diskan ko sa nung wala paye sung media na dum kirine saban nang are nana dum kirina ni ya saba nung anu dum kirine saba ang sabat nung asu sungane dakan nin polisi saga dia no ha nin polisi sala nin polisi ang nama nin MDC nu nin polisi saga dia no ha nin polisi sala nin polisi ang nama nin MDC nu nin polisi saga dia no ha nin polisi sala nin polisi ang nama nin MDC nu Pastini tiprasa kok toma thumnai rok kebo rang slamnani malkhung painani no kotor slamnani o nahar mungbai kebo o kok toma thumungni haparo phaiya lukurokno sisarinani tiprasa rokni bage mungsasuk khainani lukurokno mungsasuk yafardak langmano o nahar mungbai phaibai mani se lukurok o nahar mungbai phai bosi amchaini luko adong Khoroksa borom ganang borok bai amtikhai lachi mungriwoi borom subaye khuk sitra kok sitra sajago hingkai jeng tamo kha khainai o kok toma thumnai tei takho khongso kumar tipra borok o phone bai kok salaimani abo gobang ma sallai thangka phiaba omorokno jeng phunuknani muchung yangi tongmani takho okra hongso kumar tipra chini dofani no khoroksa MDC chini no luko adong phiaba jeng wan sugui tongmani Takuk okra hongso kumar tipra omnotui mungsasuk sawano koktoma thumnaini thani bo nakar sanano hinoi phiaba omorokno tuyei mungsapano bini bwkhaktei yapri senani nugya wngmabaino jeng tini kharwaimani bisingti khlaiui o koktomano maslamo tabuk naithai amosi amtikhe koktoma awai wngmani ulo takuk okra hongso kumar tipra o koktoma thumnaini thani nakar da san wngyakheba jeng koktoma thumnai rok Amono sanmung tongnai chini bwkhaktei o patimung rokno te logriawoi takuk hongso kumar tipura o chini takuk koktoma thumnai ni thani nakar sannani ungthu onggyakhe jeng phainai salo o audio rokno tebo sirai ke phuluknani bagui baddo ongnai